Ikiganiro ciza n'akabirya. Nuze nuze n'akabirya. N'akabirya nuze n'akabirya. Uraba wumva nuze n'akabirya. Nakabirya nuze nakabirya. Urumviriza neza nakabirya. Urumviriza neza nakabirya. Ikiganiro ciza nakabirya. Nuze nuze nakabirya. Nakabirya nuze nakabirya. Uraba wumva nuze nakabirya. Nakabirya nuze nakabirya. Umviriza neza nakabirya. Urumviriza neza nakabirya. Ikiganiro ciza nakabirya. Nuze nuze nakabirya. Nakabirya nuze nakabirya. Uraba wumva nuze nakabirya. Nakabirya nuze nakabirya. Urumviriza neza nakabirya. Bahaye kandi ikaze mwese mu kiganiro Akabijya. Ni ikiganiro kigira gatanu muri uyu mwaka w'2012. Dusigaje iminsi 173 kugira ngo dushikire rya genekerezo ridasanzwe ry'uwa mbere mu Kakaro, aho Uburundi buzoba buramutse buhimbaza imyaka 50 kuva bwikukiye. Kino kiganiro kibashikira kuri Rema FM, kuri Radio Salama, Umuco FM na Star FM. Muradukurikira kandi ku murongo wa internet wa Rema FM kuri w3.remafm.com. Ndasubiye rero kubaha ikaze muri kino kiganiro. Ni nize yuko muri mu mahoro no mu mutekano aho muherereye. Nuko uno munsi tugaruka ku vyerekeye ingene Abarundi boha agaciro igihugu cabo mu kugikorera no mu kukivuga uko kiri. Tukaba muri studio turi kumwe n'umutumire, nawe nyene afise ubutumwa buja muri iyo ntumbero. Akaba ari umutumire asanzwe aba mu gihugu co hanze. Mu kanya nca ndababwira uwo ari we, ariko ndabibutse yuko muja kugira ico mushikirije na mwebwe nk'uko bisanzwe muri kino kiganiro, muduterere ivyiyumviro, kumbure mufise n'ikibazo iki na kiriya mushobora kubaza umutumire, naho nyene murahawe ikaze. Ni kuri 22 22 10 0 0. Jewe mwatanguye kumva ndi Epimake Butere niko bitungwa. Bakere mu nda y'ingoma. Ibanga ry'iyo ngoma. Humviriza mama, humviriza. Bakere mu nda y'ingoma. Ibanga ry'iyo ngoma. Ikiri mu nda y'ingoma. Humviriza yemwe, humviriza. Ninde yari yaje, ninde? Nkuko rero nari nabivuze mu ntangamarara, turi kumwe n'umutumire, n'umurundi akaba asanzwe aba hanze, yitwa Felicien Sengiyumva, bamutazira General Femi de Jaba. Ndaguhaye ikaze, Felicien Sengiyumva. Ego, General Femi de Jaba, reka ndagusabe ugerageze. Nibaze yuko abantu bashobora kuba batakumvise. Ndaguhaye ikaze muri kino kiganiro. Murakoze cyane. Ego, ni General Femi do Jaba. Sinzi ko wogerageza kudusigurira icyo ari cyo iri zina, umenga ni ry'igisirikare. Oya, si iry'igisirikare. Mpereye kuri Femi de Jaba, Femi bisigura Felicien Minani. De Jaba ni ukuvuga Jaba ni amazina ya papa, twa Jaba mvuna umutima, ni ukuvuga Felicien Minani, fils de Jaba mvuna umutima. Ni mfunyafunyo y'amazina yawe n'amazina y'umuvyeyi wawe. Hanyuma urazi ko abaririmbyi na twebwe ibyo dukora ni urugamba, mugabo ntitukoresha inkoho. Ego, mukoresha Dukoresha igitari, dukoresha amajwi. Urumva nibyo bantaziriye. Urakoze cyane, General Femido Jaba. Sinari nabwiye ariko baratwumviriza ko usanzwe uri umuririmbyi, ariko kandi ukaba mu gihugu cya Norvege. Nivyo. Umaze igihe kingana gute? Muri Norvege ndahamaze imyaka ishika ku 8. Mugabo nari maze imyaka ishika 16 ndi hanze y'igihugu cy'u Burundi. Waciye mu bihugu ibihe imbere y'uko ushika muri Norvege? Novuga narabaye cyane muri Congo, hanyuma nahabaye gatoyi Dar es Salaam muri Tanzania. Ego, nuko urumva yuko wagize intambwe zitandukanye uba gushika naho uri mu gihugu ca Norvege. Utubwiye ko usanzwe uri umuririmbyi. Sinzi ko abaririmbyi kenshi murabangutse, ni ukuvuga naho wowe utitegura ashobora kuririmba. Ducishirize ko agahogo twumve. Kuba kw'isi ni ukwitonda, ubuntu burihabwa, umuntu nuwovugwa neza ahari hose na bose, akabana neza n'abandi mu mahoro n'urukundo. Umvesha, kuba kw'isi ni ukwitonda, oh, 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 oh. Kuba kw'isi ni ukwitonda bagenzi, oh, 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 oh. Urakoze cyane. Ngira ngo sinzi ko mu buhinga bw'ivyuma ko karirimbo ariho kari, ngira ngo duce tukumva karimwo umudiho n'ibicurarangisho. Reka tubanze duhe akanya baradukurikira banze bumva ko karirimbo. Kw'isi ni ukwitonda, ubuntu burihabwa, umuntu nuwovugwa neza ahari hose na bose, akabana neza n'abandi mu mahoro n'urukundo. Anyamara asaza ntasaba nta bwiza bwo kwishima, urinda ururimi rwiwe azigama ubuzima bwiwe, wirinda gukora inabi aronka imigisha myinshi. Umesha wafise no kwitonda, oh, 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 oh. Wafise no kwitonda bagenzi, oh, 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 oh. Wafise no kwitonda, oh, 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 oh. Wafise no kwitonda bagenzi, oh, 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 oh. Nuko rero muravyumvise, ako n'agahogo ka Felicien Sengiyumva turi kumwe hano muri studio. Nkuko mwavyumvise, akaba yitwa bakaba bamwita General Femido Jaba, niwe turi kumwe hano muri studio. Imbere yuko tubandanya, utubwire muri iyo ndirimbo kuba kw'isi no kwitonda, ubutumwa nyamukuru mwashatse gushikiriza ni nk'ubuhe? Ubutumwa nyamukuru ni kugira ngo abantu tubane neza mu mahoro n'urukundo, twubahana. Yaba umuntu mukuru canke uciye bugufi, uwize n'utize, uwishoboye n'utishoboye, twese tukabona yuko turi abantu atawuruta uwundi, kuko no munsi niba umuntu yagize amahirwe akaba ari hejuru kuri isi, siko vyama, ibintu birahinduka, akubaha uwundi nk'ubu urya ari munsi ejo nawe ashobora kuja hejuru. Ego, urakoze cyane. Ubu tubwiye yuko umaze imyaka 10 n'iyindi mu bihugu byo hanze. Wari usanzwe uronka akanya ko kuza mu Burundi canke kumbure bishitse uno mwaka? Bishitse uno mwaka, kuko nari maze imyaka ishika 16 ntari hano mu gihugu. Iyo uri hanze ntivyoroshe gutaha mu Burundi, kuko urasoma ibintu vyinshi, urumva ibintu vyinshi, kumva ko ari intambara, kumva yuko utaryoherewe gutaha i Burundi nubwo uba uvyifuza. Mugabo ndashimira Imana, kuko hari n'abari bambwiye ngo ugiye mu Burundi ngo sinzi ko urara, ariko ko navyumvise siko nabisanze, ndacariho, ndabishimira Imana. Ni ukuvuga ubutumwa muronka muri hanze ntibubahumuriza? Ntibuduhumuriza. Ubwo dusoma ku ma internet canke amaradiyo amwamwe, bica bituma umuntu atagira intege zo gushaka gutaha. Ariko rero je navuze nti ibyo byose n'abandi barahabaye, reka jewe ngende ndabe basi niba ivyo bintu bivugwa ari byo. Muvuze amaradiyo, hariho n'ivyandikwa, nibaza ko natwe muronka akanya ko kudukurikira, ko natwe turi ku murongo. Ego, mpora numviriza cane Rema FM. Mwumvirije ubutumwa twebwe, mwumvirije ibivugwa ku iradiyo yacu Rema FM, muhora musanga hari ikintu kibahumuriza canke nayo nyene nico kimwe n'izindi? Je navuga yuko ni radiyo nshima ibintu mushikiriza. Sinavuga ko byose ari 100%, mugabo ndavye muri rusangi iri mu za mbere. Ni ukuvuga iyo mwumvirije Rema FM murumva yuko kumbure umutima ucurema. Murakoze, nico gituma twitwa Rema FM. Murakoze cyane. Hanyuma mwariko muratubwira muti ubutumwa canke ibyo twumva biraduca umutima. Tubwire ukuntu mwebwe muronka izo nkuru, muzironka gute? Ikintu nyamukuru kibaha inkuru ni iki? Hariho amaradiyo, hariho twumviriza biciye kuri internet. Ari kuri internet urasoma amakuru yandikwa, yumva ni muri ubwo buryo bubiri hanini turonka amakuru. None nta nivyo murasoma ibyo binyamakuru, ntibishika namwe mukiyumvira muti barashobora kuba batubesha, canke muragerageza mugatohoza namwe mukamenya ingene bimeze vyifashe mu Burundi? Nivyo, umuntu aragerageza agatohoza, ariko kubera ko utaba wibereye mu Burundi ntivyoroshe, ariko birashika umuntu akavuga ati aha nkumbure sivyo. Hanyuma ukavugana n'abantu kuri telefone bakakubwira ati sivyo, mugabo wasoma kuri internet ugasanga bitandukanye n'ivyo abandi bakubwiye. Ari naco gituma je naco mvuga nti ivyo vyose reka nishikire hariya nirabire ivyo bintu bivugwa ko ari vyo. No kuvuga aha ayico umuntu yofata nuko hariho abantu batinya kuza mu Burundi kubera ivyo bumva. Nivyo naje maze igihe kinini ntazo ko hari ivyo numva bitera abantu kutihutira gutaha. Unawe umuntu yavuga yuko nkawe kugira uze kwabaye kujya umutima menshi. Yego, je navuze ati ivyo vyose n'abandi barabayeho, reka rero gene hariya nirabire. Nuko mwasanze bimeze gute? Icyo mwabonye gitandukanye n'ivyo mwahora mwumva niki? Nshitse ku kibuga c'indege nasanze abantu bameze neza, hanyuma nashoboye gukwitira hirya no hino mu gihugu. Bari baje kukwakira. Yego, hari sinzi ry'abantu, umuryango, abagenzi, abamenyeshamakuru, birumvikana n'abaririmbyi. Abakubuzi nk'umuririmbyi usanzwe ucuraranga n'indirimbo ziryoshe abantu bakoresha kenshi. Navuga yuko kuva nshika ino sindumva amasasa avuga aho mperereye, ariko uri hari hanze bakubwira yuko bikomeye gose. Sishatse kuvuga yuko atobavuga hirya no hino, ariko je aho maze kuja aho ndi ntavyo ndumva. Mu Burundi nk'ubu muri uwo mwanya mutoyi umaze, icyo umaze gushima ni iki? Ubwa mbere nshimira Imana rwose ko nasanze hari bitari bike vyahindutse, na cane cane ubu turafise abategetsi bakunda Imana, basoma ijambo ry'Imana. Iryo naryo niryo tuvomamwo cane cane impanuro nziza zidufasha kubana neza n'abandi. Hanyuma ugasanga umutima w'urukundo wariyongeye mu bantu. Bimwe nasiga kera nk'ibintu by'amacakubiri y'amoko, ubu by'ukuri aho maze kuja ndabona yuko ntavyo. Hama nivyo ndabishima, kandi ndaja mu makartier yose, mugabo ntaragenda ico gihe ntivyari vyoroshe. Ubu ndabona yuko hari ibintu bitari bikeya vyahindutse mu nzego zinyuranye. Hama nabonye ko hariho n'iterambere rimaze kurangurwa, amazu meza mashasha, ivyo birahesha agateka igihugu. Ndumva eka n'abamenshi no mu bijanye no kumenyesha ahubwo amakuru. Hariho abibaza bati aya mazu ariko arubakwa manini manini yobava mu busuma, mu bantu biba ubutunzi bw'igihugu hanyuma bakaduza amazu. Ivyo je sindabizi, aho yo bava ariho hose. Je gikuru nezezwa nuko hari amazu yubakwa, kuko ahesha agateka igihugu c'u Burundi. Hakuja kuyubaka hanze mu mahanga, ndumva yo kubakwa ngaha. Ni ukuvuga ariko hariho n'abavuga bati n'abarundi bakora bakabirakuye hanyuma bakayaronka, ngira ngo nabo nyene murabashigikiye. Yego, ivyo vyose, kuri iyi si hariho abantu bakora bakaronka ubuzima bwabo biciye mu nzira nziza. Hariho n'abandi baburonka biciye mu nzira zitagororotse. Ivyo jewe sindabizi, n'Imana ibizi. Mugabo ico nshima nuko mbona ko hari iterambere ririko riraba mu gihugu canyibarutse. Niyo ugira wururuke indege, urazi hari ibibuga vy'indege ahandi ushika ugasanga ni ishamba gusa, ariko iyo ushitseyo ukabona harubatse hasa neza, nce ndumva birahimbaye. Mugabo ntubona ko kubwawe kumbure abantu bari bakwiye kumbure kubanza gukeza abo bariko barakora imbere yuko batangura kwiyumvira yuko bariko barubaka kenshi imbere ugasanga basa n'abafatira mu kivunga, bakavuga bati abo bose n'abariko baranyonora itunga ry'igihugu? Ntubona ko abantu bari bakwiye kumbure, nk'uko uriko urabivuga, kubanza gushima ivyo biriko birakorwa? Yego, ku bwanje nibaze yuko vyose bibiri bitegerezwa kujana, gushima no gukebura. Mugabo umuntu agashira imbere kuvuga ivyiza, ntashira imbere ibibi. Hariho ivyiza umuntu akabivuga, hariho ibitameze neza umuntu akabivuga. Vyose bikaba ku neza y'abarundi, y'igihugu cacu. Nk'akarorero nokubwira, none uri nko mu mahanga ukavuga Uburundi nabi, abanyamahanga ntibifuza kuza muri iki gihugu cacu. Baca babaza ati hariya ni igihugu kimeze nabi, ni igihugu c'abicanyi, ni igihugu c'abarya ibiturire. Kandi ivyo kw'isi yose, mu bihugu byose ivyo kw'isi, nta na hamwe ibintu vyera ngo de. Ariko aho bitagenda neza umuntu arakebura, kandi akabivuga mu rufasoni, tuvuge kugira ngo abantu baba batakora neza bikebuke, ariko rero bajya bakora neza nabo ntibace bagwa mu mporero. Ariko kandi vyose tukabikora kugira ngo duheshe agateka igihugu cacu. Hariho ivyo mwumva, muratubwiye ivyo mubona kumbure bigenda neza, ivyateye imbere, nk'ibi uvuze uti vya bindi vy'amacakubiri nahora mbona ntibikiboneka, hariho n'iterambere riboneka. Hari ivyo mwasanze kumbure bitameze nk'uko mwari muvyiteze, muba mutashimye? Ego, ndibaza ntibishobora kubura, ariko kugeza ubu ntavyo niko ndabona neza. Ivyo ubu ivyo mbona mu bivugwa naho kumbure hari ivyo umuntu abona n'amaso, hariho kandi n'ivyo yumva. Hanyuma ushitse ushobora kuba waravyumvise uri hariya, kumbure no ngaho ukavyumva, uvuga uti abarundi iki bari bakwiye guhindura kugira batere imbere. Yego, nk'ivyo novuga nk'ibijanye n'umutekano, nivyo sinovuga yuko ati. Igihugu cose amahoro ni 100%, ariko iyo uri hanze nyine uvyumva ucumengo igihugu cose kiko kirashe. Nk'akarorero ni uguha rero nk'abantu nasezeye ngomba kuza vuba ati wowe rero n'agasaga ntituzi ko uzogaruka, bwabo ucumva biba biri mu mutwe y'abantu, muri birya bintu basoma ucuna ko atari vyiza. Ubu hari abantu benshi baba bifuza kuza mu gihugu kandi kugira ngo barabe ukuntu nabo boterera mu byo baba bamaze kuronka, kugira ngo igihugu gitere imbere, ariko bagatinya kubera ivyo bintu biba bivugwa, kandi ahanini atari vyo. Ariko nubwo hoba hari utuntu dutoya tutameze neza, ndumva abantu tutoca dukavya ngo turenze urugero. Mu kanya gaheze waruvuze uti nasanze dufise abategetsi b'igihugu bakunda Imana. Ivyo birafise akarusho bizana ku bijanye n'ingene igihugu gitera imbere, ingene gitwagwa? Yego, kuko je ndizera Imana kandi ndibaza ko Imana atawushobora kuyifinisha, kandi ukoreye mu buryarya Imana irashobora kuguhana. Hanyuma rero tukabona yuko nkuko nari nabivuze, hajya igitabo c'Imana kirimwo impanuro nyinshi zidufasha by'ukuri kugira ngo dutere imbere, inyigisho nyinshi, ugaca usanga abantu biyandika neza, ingene bavuga amajambo yubaka, na cane cane baba bavunye mu kya gitabo c'Imana. Rero iyo dufise abategetsi bakunda Imana, ndumva ni imigisha myinshi. Urabona yuko n'igihugu gitera imbere. Nk'ubu urabona ko hariho ibitari bike bimaze kurangurwa muri iyi myaka mikeyi, ndumva umuntu atovyirengagiza, nubwo vyose uko abantu tuvyifuza tutarabishikako, kandi turi kwisi ndibaza ntidushobora kubishikako, ariko intambwe tumaze kugerako ndumva yuko abarundi twoyishimira, tukareka kuguma twidoga, kandi hari ibindi bintu tubona, n'ubwenge bwacu tukabona yuko ibi bintu bimeze neza. Ndumva yuko twogira uwo mutima wo kuvuga ukuri uko kuri, haba ibindi navyo ndumva tuvuga ukuri vyo dufasha. Ego, mwebwe mumaze imyaka itari mike hanze, kandi myinshi mbere nkuko ndabibona mukaba muyimaze mu gihugu giteye imbere nka Norvege. Uriko uraraba ibiharuro usanga amahera canke uburyo umunya-Norvege aronka ku mwaka ataho bihuriye n'ay'umurundi, turacari inyuma cane. Nkaha ndabona mu biharuro vyo mu mwaka w'2010 aho usanga umunya-Norvege umwe yandikirwa amadolari 54,000, umurundi nawe 300. Akabanga aba bantu bakoresheje wotubwira wokwibira abarundi kugira nabo bashobore gutera imbere ni nk'akahe? Ico novuga nuko ahanini biva ku gukunda igihugu n'ibikorwa. Rero hariya abantu barakunda igihugu cabo gose, barakihayagiza kandi bakagikorera, bakunda ibikorwa. Nta kazi hariya uvuga ngo karagayitse. Abantu urababona bagiye ku kazi bagakora kugira ngo babeho, ariko muri ibi bihugu byacu byo n'uwize arashobora gukora akazi kabaye baye, no gafatwa ko kabaye baye. Yego, ahubwo hariya burya buzi bubaye baye nibwo uronka ibihembo byisumbuye. Uti no naho ino naho hari ubuzi abantu binenaguza batakoje sinogakora, hanyuma iyo benshi bavuze ati ako ntitwogakora akabura ugakora, urumva igihugu nigeza ngo gitere imbere. Aho urumva turakwiye kwikebukira bicaye batagira akazi. Ego, urakoze cyane. Reka kumbure duha akanya abariko baratwumviriza bashobora kugira iri na ririya baterereye muri kino kiganiro, hanyuma rero mu kurindira duce tuba turumviriza kandi karirimbo muri utwo turirimbo tutari duke umaze gusohora. Burundi bwacu gahugu keza, sagwa amahoro mubawe, abana bawe bose wavyaye, utekanirwe utunganirwe. Gahugu kacu umutima wa Afrika, abansi bawe. Ikiganiro ni Akabirya, tukaba turi kumwe n'umutumire Felicien Sengiyumva, ariwe Femi. Minani eh, Felicien Sengiyumva Minani, ego. Felicien Sengiyumva Minani ariwe General Femi Dojaba. Ndabona umuntu ari ku murongo ashimye kugira ico aterereye. Allo? Allo? Amahoro. Amahoro. Ego. Abaye mwiriwe. Amahoro neza. Ninde ari ku murongo? Umuntu yitwa Yozefu. Yozefu ari hehe? Amuvugana ari ngaho Bujumbura. Ego Yozefu, ugira icyo uterereye, ukoresha umwanya muto kugira duha akanya abandi benshi bashoboka. Nabakwirikiranye turako muravuga byerekeye umutekano i Bujumbura i Burundi. Mu bisanzwe i Bujumbura umutekano wakwiye mu gihugu cyose. Abavuga ko umutekano atawo n'abantu bafise ibindi bintu bagamije biri inyuma y'ivyo umutekano. Allo? Ndakumva neza Yozefu. Ubundi bicika n'abantu bafise ibizindi. Ariko Yozefu ntituriko turumvikana neza, sinzi ko wogerageza guhagarara ahantu hakirurutse kumbure ukaraba yuko byo twokumvikana. Allo? Oui, allo? Umuranyumva? Ego ndakumva. Waruheje kuvuga uti abo babivuga barafise izindi ntumbero, ibindi bintu biri imbere bashaka gushira imbere. Nayo ahandi ho uravye umutekano ahi Bujumbura no mu gihugu cyose uriho. Umuntu yo avuga ata mutekano aragendagenda, urashobora kuva ngaha aye ukagendagenda igihugu cyose. Ego. Ata muntu n'umwe atangwa nimwe nimwe ufise. Ni ukuvuga yuko rero abantu genda naza ko bwanje ndabateye ivyatsi. Uwo muntu yakivuga yuko atawo nawe yarashinga yirabire agendagenda igihugu cyose azosanga umutekano ukwiye. Ego no mutumire nawe nyene aravuga ko umutekano uboneka naho atavyera ngo de. Hari ikindi cimviro yavuze ati kugira natwe dutera imbere nkuko abandi nko muri biriya bihugu babamwo batera imbere, birakenewe yuko abantu bijukira ibikorwa. Aho hoho uterera iki kuri ico cimviro? Bijukira ibikorwa? Ico n'ukuri kwigendera, kuko abantu bose muri igihugu cy'u Burundi benshi bakeneye kurya ibyo tabikunya. Boshira imbere ibikorwa abantu barakora, usanga ngira ngo n'ingorane zigabanutse. Nuko rero abantu benshi ubuye bashaka kurya ibyo bashaka kurya cyo tabigira kuye. Abantu bamushyigikira kwijana. Ego Yozefu. Ego ndagushimiye cyane kubugize icyo uterera. Murakoze cyane. Ego nuko ngira ngo yarekuye umurongo kugira ngo duce turaba undi muntu yogira ico aterereye. Ndabona hari uwamaze kufata. Allo? Allo? Allo, namahoro. Ego. Ego ninde? Rema FM murakomeye. Twebwe turakomeye cyane, sinzi nawe. Ndabakunda cyane kwa Jamal. Uri hehe ga Jamal? Ndi mu Kamenge. Gira ico uterereye. Okay, nagomba ndamusomutumye. Ego yitwa Felicien Sengiyumva Minani, General Femi Dojaba. Numvise n'indirimbo ziwe. Mugabo hari ikintu kimwe tukuye mbona nagomba ndamubaza. Mbega unyarutse mu kumubaza kugira duhe akanya bandi. Ego ndabyumva, ariko ego umutekano urahari. Mugabo nibaza ko nibitameze neza navyo mubibona, sivyo? Uriko uramubaza arakumva. Aro? Uriko uramubaza arakumva, bandanye icimviro cawe. None turazi ko amabarabara yakozwe. Mugabo n'abantu bagira ingorane bagafungwa, bagafatwa, bagapfa. None twoca tuvuga ngo ko umuntu yapfuye ibarabara rigakorwa nta ngorane. Ahubwo no guhanurana tukasenga tukaraba ngene bigenda ko Imana duhaye umukuru w'igihugu azimana. Urakoze cyane na yakumvise. Hinge gato. Ariko nturenze umwanya kuko abandi nabo barakeneye kugira icyo bashikiriza. Nagomba kandi ndamubwire. Urumva hariya hanze yarumva amakuru yino. Nagomba namubwire ko kijya gihe abantu bapfa ubuho byahetse twasenze Imana biriko birahera. Ntabyo yigera yumva canke yo avuze ngo hariho amakuru amwamwe atyoza, nabaca asobanura ati iradiyo nini niyo yavuze aya makuru atameze neza, canke asobanura ati iki kinyamakuru wacanditse yarabeshe. Jamari aro ndindire gato cyane. Ndagushimiye cyane, icyumviro cyawe cyamaze kumvikana cyane muzamukoze. Aro? Oui, yawe. Nkaba nagomba ndamubwire nti iyo muvuze ngo hariho abamenyesha makuru bavuga amajambo atariyo, mube muca mubeshuza muti Iki niki niki nico bavuze kitari ico muba mukoze kandi. Urakoze cyane Jean Marie. Sawa. Ego naho nibaza ko ngaha tutaje kuvuga kudondagura amaradiyo canke amazina y'abamenyesha makuru, nibaza yuko twavuze muri rusangi ko hariho amakuru wavuze muri rusangi ko hari igihe usanga inkuru zidahumuriza, ngira ntibikeneye ko turinda kugaruka kubayanditse. Sinzi ko hari undi muntu yashimye kugira icyo ashikirije, nuko hari ivyimviro by'abanyagihugu babiri, nk'uyu Jean Marie Joseph wavuga ati umutekano urahari, n'ubu avuga ati umutekano nivyo uraboneka cyane cyane muri no minsi, ngo mugabo nibitagenda neza ntitworeka kubivuga. Allo? Allo? Ninde ari ku murongo? Amahoro, ni Ferdinand. Ferdinand. Abwe? Ikaze ni ryawe mu kiganiro, ufate akanya gatoyi nk'umunota umwe. Yego, naramukije umutumire. Arakumva. Yego murakoze, naje ndabaramukije. Ikiza nimba nagera mubwira hamwe usubira iyo yaje ava. Ndibaza yuko ibyo azovuge ibyo abona byabaye, ati nasanze habaye iki, nasanze hariko hakorwa iki, kubera ko kandi kiri national kuganira mugenzane nkayo maradiyo bavuga ngo haraye asoma kuri interineti akabona yuko ngo ngora amakuru ngo aca umutima. Aro? Ndakumva cyane Ferdinand, unyarutse. Ndibaza ko muzo menshi amakuru mukora iki, none kugira ngo uhamagara ati aha naha ngo murabe hapfuye umuntu, mugasanga yapfuye aba mukabihora, canke mukaza kubesha ngo hapfuye umuntu atapfuye, canke kugira ngo je n'umunyagihugu guhamagara nti ngwino ngaho urabe habaye, ugasanga nticabaye, canke woza kubivuga ngo cabaye. Rero ikiza nuko ikibico ikiza byiza kugira yuko ziza 99 cyana kikaba kibi kimwe kijana nicyo kiboneka nabi, kubera niho ugenda gusanga ahantu uvuge ngo hubatse ngo amashuri hubatse iki, ngo hari ibitaro byiza, ugasanga buke bahishiye umuntu wa muntu barayishyira usanga byose yabikoze. Kandi ni nkako. Ferdinand, urangiza ikimbira niko narangiriza ko nyene. Je nkatera ka mvuga ati nibagerageze barize bakoresha ijambo bakoreshe ibyo ijambo ari buzashire mu ngiro guhana umuntu yoba atoteje undi akakisha undi bakamufata. Ariko Ferdinand ariko urazi yuko umuntu arashobora kuvuga gutanga inkuru imwe irashobora kuba ari inkuru y'umutekano, mugabo umwe akayitanga abantu ntibayitange mu buryo butandukanye. Nk'aba bari hanze uramaze kumva n'abaheruka guca ngaha bavuga bati nivyo turazi ko ibintu bitameze neza byose, mugabo hariho inkuru zica umutima. Ivyo navyo bivuga kwiki? Ivyo ndavyumva. Ivyo birashika n'ivyo navyo bihariye. Mugabo kenshi umuntu avuga ati iradiyo kanaka, na kenshi mu Burundi tuvuga tuti iyo radiyo sibyo yavuze. Ferdinand, reka ndagushimire cyane kuko ntitwokwiha uburenganzira bwo kuza kudondagura amaradiyo. Ego, urakoze cyane Ferdinand. Azovuga ibyo yabonye ntageze uvuge yuko ibintu bakuye ngaha mu gapande kamwe gusa. Ferdinand, ndagushimiye ku cimbiro cyawe. Urakoze cyane Ferdinand. Rero ndanamushimiye kuko numwe mu batumire mu banywanyi bakunda kudutelefona kenshi. Nkaba ndamushimiye akurikire kumbure ico uno mutumire aja kugira. Reka imbere yuko twakira uwundi kuri telefone tubanze duhe akanya umutumire agira icyo ashikirije kuri ibi vyiyumviro by'aba abanyagihugu batatu. Murakoze. Je ivyiyumviro vyabo navyumvise bose kandi ndabishima, ngira ngo niba bantegeye neza. Je navuze yuko kunegura si bibi, ariko navuze yuko umuntu atoguma anegura gusa, yovuga n'ivyiza, hanyuma ibitagenda neza navyo akabinegura, kandi ndumva aho niho n'ibintu vyoheza bikamera neza. Mugabo kwirengagiza ivyiza vyoba vyakozwe canke bihari, ndumva yuko aho umuntu ataba ariko araja mu murongo mwiza. Nico nashatse kuvuga. Ikindi naco ngira ngo niba bantegereye abo uyu wahejeje kuvuga, navuze yuko aho jewe maze gushika nasanze umutekano umeze neza, reka na ruguru naraduzeyo, washaka ingozi ashika gati kabiri rimwe ku murango, ikindi gihe mu ijoro ndagaruka nasanga abantu bariko baragendagenda mu ijoro saa 3 saa 4 z'ijoro, bamwe bifataniye ukuboko bavuye nko mu rubanza. Urumva ivyo biri mu bintu byatumye ishima nkavuga nti ibintu ni vyiza ko siko nabiziga. Ariko simpakanye yuko hoba ariho nk'izindi ntara hoba nk'ahandi haba nk'utugorane, ivyo sinobihakana kuko sinashitseyo. Je navuze aho maze kugera. Kandi sinavuze yuko ibintu ngo vyera 100% barantahura. Ku bwawe rero abandika amakuru canke abayavuga bategerezwa kubafasha nka mwebwe muri hanze kumva yuko naho hari utuna turiya umuntu ashobora kurengana akagenda hagati mu gihugu. Yego, kuko nkahomba muri Norvege naho nyene urasanga hari ibintu bitagenda neza, kandi saho honyene mu bihugu n'ibihugu bindi vy'Iburayi abantu barabivuga, ariko uravye uburyo babivugamwo sico kimwe n'uburyo usanga nk'ibintu byo bavuga mu bihugu vyacu byo muri Afrika na cyane mvuze nk'u Burundi bivugwa, kuko uca usanga dushira imbere ibibi gusa. Tukibagira yuko ivyo bibi biba mu gihugu cacu biraba n'ahandi, n'ubwicanyi hariya buraba. Je nkifuza yuko ivyo bibi bibiba vyovugwa, nabijya vyiza biba vyovugwa badafite intumbero yuko bibandanya biba bibi. Kuko hariya iyo bumva ibibi gusa bacavuga ati hariya nta nohoza ikirenge, mugabo iyo bumva yuko hari ibibi hakabayo n'ivyiza bacabona ati ivyo nibisanzwe uko ni wacu biraba. Yego. Hariho ikindi kibazo kumbureno baza, hariho abibaza bati abarundi dukunda kuvuga cyane amajambo mugabo ibikorwa bikaba bike, sinzi ko ari ko mubibona. Ivyo novuga yuko muri twebwe abantu hariho by'ukuri abantu nkuko umwe yabivuze bakunda kujya ivyo batabiri yakuye, kandi abo hari igihe baba no mu ba mbere mu kuvuga nabi bajya baba ko barajya ivyo babiri yakuya. Ivyo nkuko yari yabivuze Jesse, simenyereye kuvuga ati ni naka twese aho tuba turabibona. Nivyo yaravuze ngo umuntu yovuga ati radio kanaka, mu Kirundi twebwe indero nk'indero je nakuze mfise, ikintu urakivuga hanyuma abantu iyo ubeshe abantu baba babibona, iyo uvuze ukuri abantu baba babibona, nubwo utaba ududuriyeko, kuko vyose ngaha biri kwisi nta nakimwe kinyegezwa. No kuvuga ni radio ibesha abantu barayibona. Yego, nubwo umuntu atokirwa arabivuga abantu barabibona. Ego, nibaza yuko noneho atakanya twokwiha tari no mu migenzo yacu canke imbere no mu mategeko kuza gucira imanza kuri micro. Reka unkundire tubanze twakire abandi banywanyi baba biteguriye kugira ico bashikirije. Sinzi ko ari uri ku murongo. Allo? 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 Amahoro. Namahoro. Murakomeye. Turakomeye cyane. Twese. Ndamukire tumutumire. Yego, murakoze, ndabaramukije nanje. Karibu gahi wacu nuko burya ngo inkuru mbarirane twa niyo umuntu yiboneye. Murakoze. Ni Kaburungu. Ni Kaburungu. Duga kwijambo. Yego, murakoze. Reka mbere nongere ndamutse n'abari muri Norvege abarundi cyane cyane bari hariya za Australia n'ahandi. Kandi ni benshi cyane abarundi twarashitse mu mihingo itandukanye. Ibyo byiza no kugira dutere imbere kuko ngo katagurutse nikamenye yo bweze, mugabo cyane cyane iyo umuntu amenye ko bweze agahita akaza kubibwira imuhira. Mbe uramaze gukubitira mu mahanga na rimwe? Wapi, sindaja kure, ngarukira mu bihugu duhana ibibe byonyene. Naho nyene ni mu mahanga. Yego, tatavya za Rwanda na za Uganda ndamaze gusimbirayo. Duga kwijambo rero. Murakoze. Juga mbere nagomba gushimira uyo mutumire mbwira n'abandi ndabakebura kugira ngo mu gihe bumvise amajambo benayo amwe ntibabimenye neza ukuntu ibintu bimeze, ko boza barasimba bakaraba. Yepre magenda ashigikiye ko ababa bagiriwe ubuntu bagasimbira hariya, burya ngo akimuhana kaza imvura ihise, burya ntugire ngo mu mahanga hari ico hazote bahatumarira cyane. Wamenye ubwo bwenge boza ukabwigisha abandi barundi, kuko hari igihe ibintu byanka umuntu akamenya yuko amaherezo y'inzira ari mu nzu. Kucerekeye icy'umutekano mu Burundi, hariho abirutse kandi hari abagiye n'ibyo babizi ukuntu byari byatanguye, mugabo ubu ngo intango ntingana n'iherezo. Ubu rero urumva aho turi ni heza, novuga ko ari heza, kandi twosaba Imana twese kugira ngo aka gahengwe dufise ntikaze kadusubirana inyuma. Ari naco gituma je ntoshigikira abantu boguma bavuga ngo turwane canke ngo ab'intambara, kuko abarundi barayamaze kurutira mu kato rugahitana nyoko. Ntubuzi rero uw'intambara ihitana urashobora kwiyumvira ko ihitana jewe jakaba ari wewe, mugura mbabara simvuze ngo uzoguhitana, mugabo niki ibintu biba bimeze. Ego, Kaburungu, ubona gute wagize ngaho kugira duhe akanya abandi? Kimwe gusa nagomba gusaba, nagomba gutuma uyo mutumire. Je ndafise abagenzi benshi bari muri Australia na za Norvege, mugabo Kubera nk'uko yabivuze ati twahora twumva mu ntara, ukuntu bivuga siko ndabibonye, kandi nibyo umuntu ashobora kuvuga uko abibona. Mugabo nagomba ndamubwire ko umutekano burya umuntu umutekano uba mu mutima. Igituma mvuze ntuba mu mutima, urabona ko hariho naho ugenda ahantu umuntu bamubwira ati genda Kaburungu, bagaca kanguka ngo nta n'umupolisi ufise. Mugabo umutekano wa mutima, abo bose bazoza bumva ibihuha bazamenye ko ari byiza kugira bishikire ngaha babone n'uwo mutekano, hanyuma ube mu mutima. Murakoze. Urakoze cyane Kaburungu. Sinzi ni Kaburungu arakoze cyane, sinzi ko yarekuye umurongo kugira ngo uwundi munywanyi awufate. Dufise umurongo umwe gusa, nico gituma kumbure kenshi bitugora kwakira muri benshi. Allo? Allo. Amahoro. Amahoro cyane. Ego, ninde ari ku murongo? Nitwa Bonaventure Ntirandekura. Bonaventure Ntirandekura, uri hehe? Ego, ndi Gihanga, nkaba ndi musantera komine Gihanga. Ego, musante n'amahoro. N'amahoro n'ukuri. Igihanga byifashe gute ngaho mu ikomine murongoye? N'ukuri ngaho mwizoga. Ego, reka ndabaha akanya mushikirize iciyumviro mwahamagariye, turi kumwe n'umutumire ngira ngo mwadukurikiye. Ego, murakoze cyane. Aje tugeze nk'iminsi muri tugise amahoro, umutekano ni wose. Eno Mustanteri ntituriko turumvikana neza. Allo? Allo, ubu muranyumva? Ego, gerageza ngira ngo ubu turaja kumvikana, abundi ntitwariko turakumva neza. Nariko ndababwiye nti. Ego. Aha muri komine Gihanga nabamenyesha ko ari komine yoba yasozeho nk'intambara muri tugeze nk'iminsi. Ariko uno munsi turavye ingene tumerewe n'amahoro n'umutekano. Mu minsi iheze haravuzwe abantu bashoboye kurasa nk'imodoka kw'ibarabara, ariko mu by'ukuri twasanze imigwi y'ababirwanisha nk'uko benshi bakunda kubivuga byari bituma n'umutekano, two tubaka ibigwati, two tubaka amashuri, abanyagihugu n'umutekano turi batekaniye. Mustanteri, iyo mwumvise nk'uwo mutumire, hariho n'abandi bamaze kugira icyo bashikirije nk'uku avuga ati iyo turi mu mahanga ntibitworohereza, iyi nkuru twumva ziraduca umutima. Mwebwe nka wewe uri mu bajeje intwaro mu Burundi, ubwo ntimufise igikorwa kitoroshe cyo kubwira, cyo gushikira n'aba bari mu mahanga mukababwira ingene igihugu cyabo cifashe? Teke ntobanza kuvuga no kwanza kumuhumuriza. Yageze mu Burundi bimushobokeye yoshobora gutembera agashika nka Gihanga hafi kilometero 25 by'igisagara ca Bujumbura, akabona ingene tubayeho. Hanyuma ikindi nuko tumaze kubona yuko hariho amaradiyo mu by'ukuri usanga akibutu abanyagihugu. Ikindi naco nuko tumaze kubona yuko hariho n'abantu aho baraba bakoresha ubuhinga bwa internet, usanga hariho amasite mu by'ukuri ata kintu bavuga ibyo bifuza ko byoba ku Burundi, mukateze ibikorera mu Burundi. Avuga nti mu by'ukuri byorema yasubira muhira yabaye aza Barundi ati nasanze mu Burundi ari amahoro, niba nawe nyarafite akangonongo nafata umwanya n'ukuri jewe nka umwanya wari wose nyakuye noza nkamutembeza muri komine Gihanga, baza mu ntara ya Bubanza akabona ingene bimeze, akabona ko imusigati aho bagongwara abagwanyi mu minsi iheze batendede akabona ko ari umutekano bari barubaka. Mu ntara ya Bubanza. Ariko mustanteri, hari ikibazo nibaza ko mutishuye. Aba bantu bari hanze hariho abo batubwira bati bararahiye ko batazoza kubera bumva ibivugwa. Mwumva umuti ari uwuhe? Aba bantu umuntu yobashikira gute? Nka mwebwe mujeje intwaro, mwumva hakwiye gukorwa iki kugira ngo n'abandi barundi batinya bashobore kubahuka kuza mu gihugu cyabo, kumbure n'abanyamahanga bo bafite imvo kanaka zituma bashobora kuza mu Burundi? Nukuri umuti wa mbere ngo umuntu yabanje gushika ngaha mu Burundi, ko turi kumwe tuba turamubwira ibintu abyumva, aronse umwanya yoshika kuri ku rubuga akaraba ko ivyo tuvuga bijanye n'ingiro. Hari ikindi navyo kuba atashoboye gushika ngaha, baze barabaza mu Burundi bimeze gute. Hanyuma turafise ingorane ngaha mu Burundi wo mudasangiye politike, ivyiyumviro vya politike umenga niwo mubaza inkuru. Kumva umenga umugenzi n'uwo musanga ivyiyumviro vya politiki, turakwiye kubirengera, kumva yuko mu by'ukuri umugenzi ari umurundi ashobora kutubwira ivyubaka, na twebwe baba twebwe turi mu Burundi canke abari hanze nabo nyene bakagerageza bagaterera mu bikorwa by'iterambere kugira ngo iterambere rirame, na cyane cyane abarundi bose bumve yuko turi bamwe. Musanteri murakoze cyane, turabashimiye. Mani baheze nkiri. Ego, ni musanteri wa komine ya Gihanga mu ntara ya Bubanza, Bonaventure Ntirandekura, turamushimiye. Hamwe hoba hariho umunywanyi turashobora kwakira kumbure umwe canke babiri banyuma kugira ngo dusozere kino kiganiro. Nuko ndabona nta urashika ku murongo, murashobora ku hariho abandi bagize ico bashikirije ngira ngo basa nuko bariko barabunganira Kaburungu na musanteri. Ego, nabumvirije, nkaba mbanje kubashimira ku vyiyumviro vyabo bashikirije. Ni vyiza, na cane cane nkatwe tuba tugishika mu gihugu tutaduherutsemwo bakatubwira uko vyifashe. Yabahaye ikaze ngaho igihanga. Ego, ubwo akaryo nikaboneka je ndumva ndashobora kuzogenda nkahatembera nkaraba, kandi amaze kuja atari hake hagati mu gihugu atari ngahe Bujumbura gusa, kugira ngo nibonere n'amaso yanje, niyumvire n'amatwi yanje, hanyuma ninasubira inyuma mvuge ibintu ko nabibonye, kuko ninashikariya nkabesha ikinyoma kimara umunsi umwe kimara umwaka. Rero ndumva abantu tuba dukwiye kuvugisha ukuri, tukavuga ibintu ko biri, tutirengagisha ukuri. Ego, mwebwe wewe usanzwe uri umuririmbyi, abaririmbyi murafise ingabirano n'uburyo bwo gushobora gushikira abantu benshi, ubwo buryo murabukoresha canke muriteguye kuzobukoresha kugira ngo abantu abarundi bari hariya kumbure n'abari hafi abo mushobora gushikira nko mu buri vya biteramo muzobukoresha kugira ngo abarundi mubabwire ingene igihugu cabo cifashe? Ego, ndumva biri mu bintu dutegerezwa gukora kugira ngo igihugu cacu kivugwe neza mu makungu. Umva hari igihe umuntu yumva yuko biteye isoni, umuntu akumva yuko amayamaye no kuba ari umurundi mu gihe ubona bene wanyu aho kugira ngo bahe iteka igihugu cacu, ugasanga ahubwo bagisiga, tuvuge novuga yuko bavuga ibintu bitagihesha iteka. Ubwo rero ndumva yuko twese tuzokora uko dushoboye kose kugira ngo tumenye yuko n'ivyo bitagenda neza mu gihugu cacu, kandi je nibaza yuko nubwo hazoza ubutegetsi bumeze gute, hazama ibihe vyose ari ibintu bitagenda neza. Ego, reka tubanze twakire undi munywanyi wa nyuma. Allo? Amahoro. Amahoro. Ego, ninde ari ku murongo? Ni Santeri Bugendana. Musanteri wa komine Bugendana mu ntara ya Gitega. Musante n'amahoro. Ego, n'amahoro. Ego, ikiganiro mwacumvirije ngira ngo muciye musanga hari akantu mwashikiriza, ariko ndabagore mubanze mutwibutse ingene mwitwa. Ni twambutse na kama Josias. Ego. Ibugendana n'amahoro. Ibugendana n'amahoro. Nuko murashobora kuduga kwijambo. Ibugendana n'amahoro nta ngorane zihari, abantu bose barabana. Yaba ubwoko bwose ntacyo bapfa, kandi ko n'abo muri site bose ubu turabana neza, nta ngorane n'imwe, bafite ingorane baraza bakadushyikiriza amatwaza babarira. Mbere n'ubu naco bituma n'ikigwati c'amahoro bose n'abari muri bateze izabo bariko baraza kugira ngo baje muri tubane, barubatse amazu bose, reka nta ngorane n'imwe. Musanteri, ko turi kumwe n'uwo muntu n'umurundi ariko asanzwe aba mu gihugu ca Norvege, ubutumwa mwomutekerera nka mwebwe mujeje intwaro bwo bari ubuhe? Tumutekerera nuko borema abari mu bindi bihugu, ko hari abo usanga bariko barashikuza ngo mu Burundi mu makomine ngo gacika, ariko twebwe rero nk'akarorero ino muri komine Bugendana nta ngorane n'imwe, nta muntu yitodomba, nta muntu azavuga ngo jewe ngo barampora ubwoko canke ngo barampora aho mva, Eka nta ngorane n'imwe ihari, byose babana neza, nta kintu na kimwe cyotuma bitera ubwoba bari hanze yuko batotaha. Twobasaba ko botaha mbere bakaza gufasha igihugu cyacu kugira tubane mu mahoro, kugira tubiteze imbere. Ego Musanteri, murakoze cyane. Ngira ngo mugabo mwari kumwongerera ko yuko mu minsi iri imbere canke mu mwaka nk'umwe canke ibiri muzoba mufise ibarabara ryiza azohora ahaca atace yinona. Nukuri iterambere ryamaze kudushikira mu mwaka umwe igice cy'imyaka ibiri, ibarabara rizoba ari ryiza ry'ikaburimbi riva Ngozi ndashika Igitega, uzi Igitega ukaza neza ata ngorane n'imwe, uzoshika ku mugwa mukuru wa komine ata ngorane n'imwe. Mbere iterambere rishobora kuba ari n'ikibuga cy'indege, turazi yuko iminsi mikeya, myaka mikeya kizotangura kubakwa. Ego Musanteri, murakoze cyane, turabashimiye. Nibutse ko mwitwa Josias Mbuze na kamwe, murongoye komine ya Bugendana mu ntara ya Gitega. Murakoze cyane. Ego namwe murakoze. Ego nuko rero ngira muravyumvise, ubu ni Musanteri twari duhejeje kwakira n'undi Musanteri. Ubutumwa nibaza ko mwabwumvise, mbere ngo mu minsi iza muzoba mushobora kurengana neza atangorane. Sinzi ko nk'iyo migambi y'amabarabara muhora muyumva iyo muri hanze. Ivyo turavyumva bivugwa, kandi nashoboye gukora ugiye kuja ruguru gatoyi, nabonye amabarabara atari make amaze kubakwa, amashuri menshi ya kijambere amaze kubakwa, kandi ivyo ndabishima. Nkifuza yuko Abarundi twobandanya twijukira ibikorwa maze igihugu cacu tukagiteza imbere. Ivyo ndumva yuko biri mu bintu bizotuma igihugu cacu kiba igihugu ciza, n'abari hanze nabo nyene bakakizamwo, kuko babona yuko abategetsi nkuko yaje kubivuga nabo nyene bakora neza, bagakora ibikorwa vya kijambere bikenewe vy'ubu, hanyuma maze twese tukabaho neza turyohewe. Mu mahanga nta wifuza kugumayo. Ego. Nuko rero reka ndagushimire cyane. Sinzi ko ngira ngo tworangiriza ku karirimbo kamwe mu turirimbo watuzaniye. Nibaza ko hari icyo waba warateguriye abanywanyi b'umuziki kidasanzwe, hari akabijya woba warabateguriye, warabazaniye. Ego, narabazaniye CD nshasha yitwa Reka Kwihebura, kandi iyo nayo ikaba iriko iragurishwa ku 10,000, kandi kwa Mungu nzoba ndi mu Isare kugira igiteramo mu ntara ya Bujumbura. Mu ntara ya Bujumbura rirarabwo, abakeneye bazoyironka bumve ubutumwa bw'amahoro buri muri izo ndirimbo. Ego Felicien Nsengiyumva Minani, ariwe General Femide Jaba, ndabashimiye cyane kuba mwashoboye kushika muri kino kiganiro mukitaba ubutumire bwacu kuri Rema FM no kuri aya yandi maradiyo dusanzwe dukorana muri kino kiganiro. Nanjye ndabashimiye cyane, Imana ibahezagire, ihezagire Uburundi bwacu n'Abarundi bose. Ego murakoze. Ni rero Felicien Nsengiyumva Minani akaba ariwe yari umutumire muri kino kiganiro, bamutazira kandi General Femi Dojaba. Twizeye yuko ivyimviro dushikirije byabanyuze. Ikiganiro cyacu rero kigarukiye ngaha. Ndashimiye mwebwe mwese mwaduterereye na cyane cyane mu kudukurikira, ariko n'aba batelefone kugira bagire ico bashikirije, sininze kubadondagura. Ndetse make butere niko bitungwa mu hinga bw'ivyuma ni Flery Gasore, hanyuma kino kiganiro kikaba cyahagarikiwe na Gabriel Nzokira. Ndabashimiye, mubandanye mwumviriza ibiganiro byacu. Kino kiganiro kikaba cyagira gatanu muri uno mwaka.